Pentecost arni ke karjong kangthir nangkehir arni apotsi aphrang ahut Jerusalem along lake karjong kangthir keplengsetji aphan, sangho atum along karjong kangthir keplengsetji aphan, lasi Arnam kechak alam pini arni kepachekokji aphan lo. Lasi mo dak ilitum aphan Jisu Khristo kithi lapen kethur alam hastro along kethan lahelo. Atheke Jisu Khristo Easter Sunday adap pen Olive Anglong alangli karlu ahut, Olive Anglong angsong pen sining kedamji anke, Easter Sunday pen halabangso Olive Anglong kepale arni anke jo phlikep ni phlikep kechok arni. Lasi jo phlikep ni phlikep kechok arni amatsi alangli ke Olive Anglong pen asangho atum aphan che-o tekangsi alangliphan tomon angbong pen alangliphan pondetlo. Tomon angbong pen alangliphan rungponkoklo. Olive Anglong pen Jisu sining kedam ahut jo phlikep ni phlikep kechok arni lo. Lake Acts chapter 1:3 along amatsi ilitum aphan tokdaklo. Adunthu ke lahelo. Lasi jo phlikep ni phlikep chokdet aphi Olive Anglong pen sining kedam un ahut alangli sangho atum aphan lam kethan tekang lahelo. Nangtum ning chiruinon. Lapen sangho atum aphan putekang ke lahelo, nangtum jo kep ni kep inghong tha. Jo kep ni kep nangtum kardom ahem arlo inghongnon. Lapen ne puthot karjong kangthir nangtum along nangtoi thuji. Lasi karjong kangthir kevang arni anke jo phokep ni phokep chokdetlo. Mo jo phlikep ni phlikep kechok anke sining arlo juilo Jisu ke. Chak tekanglo, ne karjong kangthir nang-etoiji. Jo kep ni kep angbong inghongnon. Jo kep ni kep kardom ahem arlo dolo, inghonglo, ardom bomlo. Lason aporsi jo kep ni kep kechok pen amatsi Pentecost Day, karjong kangthir nangkehir arni nangchoklo. Lasi halabangso bang 120 amonit atum kardom ahem arlo si inghong pronglo. Lasi kardom ahem arlo kanghong atum along karjong kangthir vanglo. Lapen aphrangsi ke Jisu Khristo ari asangho Pitor along karjong kangthir vanglo. Pitor aphu athak karjong kangthir me ade ason vangsi alangli aphuthak ardomlo. Labangso karjong kangthir vangdet pen lapen kaphere avedetlo, ning duk avedetlo, kachiru avedetlo, ning oi avedetlo. Athe karjong kangthir ke ning kepaduk abang kali. Karjong kangthir ke kaiketa strong chen, kaiketa smart, lason kepaklemji aphan, aning kaparong chen pen, Arnam akam tame, Arnam aphan pero tame, kangduk kardom tame, aning arong pen kapedoji aphan. Pitor, Thomas, Andrew, Bartholomew, Philip, Simon, latum along ingdaklo. Lapen bang 12 along karjong kangthir amede do. Lapen bang 120 amonit atum, halatum dojoi thekthedetlo. Halatum aning arong chenlo, lapen phereredetlo, lapen kethan nangji alam an thanlo, Arnam aphan kero nangji an rolo, lapen keso pemelo, Arnam alam prosarlo. Karjong kangthir ke lapuson akam.